Cześć, witam. Mamy dzisiaj 5 lutego 2025 roku. W tym momencie jest godzina 17:29, jak nagrywam dla Ciebie ten film. A dzisiejszy film chciałem nagrać w związku z tym nieszczęsnym urządzeniem, które jakiś czas temu zamówiłem do mojej pompy energii z akumulatorów kwasowych do akumulatora LFP. Dla nieznających tematu jest to przekaźnik półprzewodnikowy SSR, który miał mieć niby 100 amperów prądu. Niestety nie dał rady, biedny, przy 10 amperach. Uległ uszkodzeniu, coś się w nim zepsuło, przestał przewodzić. Nie działa, po prostu nie działa. Jeżeli chodzi o chłodzenie, to był on wyposażony w taki radiator z aluminium, dosyć spory. Bez problemu powinien tutaj podołać, no ale niestety nie dał rady. Tym bardziej nie pracowało to urządzenie w trybie ciągłym, to znaczy nie było cały czas załączone, tylko na kilka godzin w ciągu dnia i wyłączone. I tak codziennie. A więc taki odcinek dzisiaj chciałem w związku z tym urządzeniem nagrać, ale jeszcze na początku, zanim dojdziemy do mojego rozwiązania problemu, chciałem skorzystać z okazji i pokazać Ci, bo dzisiaj był piękny dzień i sprawdźmy, jakie uzyski fotowoltaiczne wygenerowała dzisiaj moja instalacja 17,5 kWp. W tym celu odpalimy Home Assistant. I jak widzisz, dzisiaj zapowiada się pogodna noc, słońce było w pełni, co widzimy tu po prognozie. Godzina jest w tym momencie 17:32, 5 luty i dzisiejsza prognoza wynosiła 30,5 kWh produkcji. Natomiast jeżeli chodzi o wyprodukowaną energię, to moja instalacja wyprodukowała 41,4 kWh. Stan naładowania akumulatora LFP, proszę Państwa, w tym momencie to 78%. Napięcie w tym momencie 52,8 V. Jak widzicie, pobór prądu w tym momencie to 1200 W. Kwas w tym momencie ma napięcie 76,2 V. No dobrze, nie przedłużając tego odcinka, bo się tutaj rozgadałem, chciałbym dzisiaj podłączyć razem z Wami i zrobimy to w przerwach, ponieważ ja będę sobie przygotowywał możliwość podłączenia. Zamówiłem 29 stycznia, czyli właściwie nawet niecały tydzień temu, od naszych chińskich kolegów na portalu AliExpress. Oczywiście pozwolę sobie również w opisie, tu poniżej filmu, dodać dla Ciebie link, żebyś mógł, jakbyś potrzebował, zamówić takie samo urządzenie. Ja na razie będę je sprawdzał, testował. Nie wiem, jak ono będzie działać, także to będzie dzisiaj jego pierwsze podłączenie. Przechodząc do konsensusu, jest to przekaźnik półprzewodnikowy, tak zwany SSR, o prądzie, nie wiem, czy Ty to zobaczysz, bo kamerka będzie mnie tu śledziła. Będziesz to widział, czy nie będziesz to widział? Nie wiem, czy będziesz to widział. Ja Ci przeczytam w każdym bądź razie. Jest to przekaźnik, który ma prąd 40 amperów. Przekaźnik na napięcie sterowania stałe oraz napięcie przekazywania stałe od 5 do 220 V stałego na wyjściu przekaźnikowym, a napięcie sterowania to od 3 do 32 V stałego. Ten przekaźnik będzie wysterowywany bezpośrednio z wyjścia modułu ESP32 z poziomu Home Assistanta i będzie on służył do dostarczenia napięcia prądu do mojej pompy energii, która przepompowywuje energię z akumulatorów kwasowych do akumulatora LFP. A więc teraz za pomocą magii YouTube'a przekieruję Cię do stanowiska podłączeniowego. I jestem ponownie już przy stanowisku podłączeniowym. Pozwól, że przewrócę obiektyw. Mamy naszego SSR-ka. Jak widzisz, podniosłem mu klapeczki. Pod naszym SSR-kiem takie skromne, delikatne złącza. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy to urządzenie jest w stanie wytrzymać 40 amperów. To się okaże. Ja nie wiem nawet, czy Ty to dobrze widzisz, czy tu jest 40 amperów. Jest tu napisane w tym miejscu, ale tak światło się odbija.
a ja na tym małym ekranie za dużo nie widzę. W każdym bądź razie on ma 40 A podobno. Tu mamy sterowanie, nawet jest chyba kontrolka, coś będzie świeciło, a tu mamy miejsce, gdzie podłączamy linię przełączaną, oznaczoną load od 5 do 220 V DC, 40 ampsów, takimi złączami śrubowymi. Dobrze, przygotowałem konektory, mam takie konektory oczkowe do przekazania tych 40 A, nic innego nie znalazłem. Mam nadzieję, że wytrzymają. Podkreślam, ja nie będę 40 A przekazywał, tylko 10. Oraz mam konektory do sterowania tym SSR-em. Przyszykowałem sobie już oczywiście przewody. Jeden przewód dwużyłowy, jest to przewód do sterowania i mam tu dwa przewody, które będą przewodami prądowymi. Teraz magicznie dokonam zlutowania tych przewodów z konektorami, a więc jestem tu za chwilę. Jak widzisz, przewody i konektory już zarobione. Teraz bierzemy się za podłączenie tego SSR-ka. Przekaźnik półprzewodnikowy wyląduje tu na tablicy z regulatorami. Tu już mam przygotowane dla niego miejsce. Znajdzie się dokładnie w tym położeniu. Więc montujmy sprzęt. Ja umieszczę Ciebie tu, żebyś mógł obserwować, co ja będę tutaj robił. Nie wiem, przyjacielu, czy będziesz widział. Może przemieszczę Cię. Tu Ciebie ustawię, a ja przystąpię do montażu. Ja już tu jako tako wszystko sobie przygotowałem. Taką mam nadzieję. Sprawdzimy, czy jeszcze dobrze. Nie, odwrotnie, muszę go. Odwrotnie, ponieważ tu będę miał sterowanie, a tu już mam wyjście, które steruję, bo tak mi będzie prościej podłączyć. Sterować będziemy minusem. Dokręcimy mocno, niech się trzyma. Dobrze, tu mamy wyjście sterowane, w porządku. I zaczynamy od niego. Przewód, który jest biało-czerwony, podłączam do plusa. Cewki przekaźnika. Aha, jeszcze muszę wykręcić totalnie konektorek. Mam tylko wątpliwości co do tych styków, ponieważ na 40 A to one nie za bardzo tutaj wyglądają mi. No ale skoro producent twierdzi, że to urządzenie ma 40 A przekazywać, no to te moje 10 A to chyba tutaj nie powinno stworzyć dla niego żadnego kłopotu. Tak mi się wydaje bynajmniej. I jeżeli chcielibyście kupić taki przekaźnik półprzewodnikowy, oczywiście na początku poczekajcie na moją recenzję, ponieważ może być tak, że on się niebawem uszkodzi, ale jeżeli chcielibyście kupić taki przekaźnik, to w opisie pod tym filmem, tam poniżej tego filmu, znajdziecie link do portalu AliExpress dokładnie z tym przekaźnikiem, który ja zakupiłem. On występuje w trzech wersjach. Jest wersja 10 A, 25 A i 40 A. I jak będziecie chcieli, będziecie mogli sobie zakupić. Ja zapłaciłem za niego 25 zł z przesyłką. I tak jak mówię, zamówiłem 29 stycznia, a przyszedł do mnie dzisiaj. Także 6 dni, 7 dni, no niecały tydzień czy tydzień czekałem na niego i przyszedł z Chin. Więc no dosyć szybko ta wysyłka dotarła do mnie. Jeżeli chodzi o ESP, to ja Was przekieruję tu może trochę do góry. Jak widzicie, ESP tutaj wisi, ja już miałem podłączonego SSR-a, więc no, u mnie to jest tylko kwestia wpięcia przewodów w odpowiednie miejsca i to wszystko powinno działać. Dobrze to podłączyłem? Chyba dobrze. Dobra, idę po telefon, zaraz wracam. A więc teraz zobaczymy. Zobaczymy tu, czy SSR mi się zaświeci. Nie wiem, teraz to raczej nie zobaczycie. Może ja Was wezmę w rękę. Poczekajcie chwilkę, ściągnę Was ze statywu na razie. I weźmiemy telefon w rączkę.
Zobaczymy, czy tutaj dym nie poleci. O, SSR. Jak widzicie, w tym momencie żadna diodka na SSR-ku się tu nie świeci. A teraz załączymy doładowanie LFP. Mam nadzieję, że nic nie rozkalibrowałem. Kurczę, nie mogę. O, zobaczymy, jak mi to działa w ogóle. O, przytrzymać muszę. O, patrzcie, działa. Ale czat. Normalnie czat. Uwaga. Cyk. Ja! To działa. Jak chciała natura, to działa. Super, super. Dobra, pierwszy etap za nami. Słuchajcie. A więc teraz podłączamy przewody już prądowe. Podłączenie następuje minusa bądź przekazywanie minusa. A więc odkręcimy minus. Dobra. Teraz podnosimy sobie tutaj, słuchajcie, to. I tu chodźcie może jeszcze do mnie na chwilę. Patrzcie sobie tu. Kurczę, trochę ciemno jest. Nie wiem, czy zobaczycie. Ja nie wiem, czy ja widzę, czy ślepy jestem. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie, słuchajcie, tu jest jedynka i jedynka jest oznaczona jako minus, a tu mamy dwójkę, dwójka jest oznaczona jako plus. I pod jedynkę podłączamy naszą masę z akumulatorów, a pod dwójkę podłączamy już nasz odbiornik i obwód zamykamy plusem. Także tu podłączamy z mostka minusowego, a do dwójki podłączamy do bezpiecznika i to jest nasz odbiornik. W ten sposób zamykamy obwód. Mam nadzieję, że rozumiecie. Jak nie, to na stronie AliExpress, gdzie będzie link do tego SSR-ka, tam w opisie macie pokazane, jak to podłączyć. O, tak wam powiem. Dobra, a więc podłączamy. Kurczę, mam nadzieję, że będzie działać. No jestem ciekawy, czy on tutaj da radę, czy się spierniczy. Bo jak się spierniczy, to już powiem wam, pójdę z grubej rury i zamówię takiego 200 amperów SSR-a, bo mnie to, kurczę, zaczyna wkurzać. Najgorsze to dla mnie jest ogólnie to, że ja nie mogę wysterować, znaczy nie mogę, no przepraszam, że nie mogę. Mogę, ale na razie nie mam za bardzo czasu, żeby przysiąść. O, pieruny, no mocno chcę dokręcić, poczekajcie. Dobra, żebym go nie złamał, bo złamę. O, mogę go wysterować, ale muszę mieć na to czas, a ja teraz nie mam czasu, bo mam robotę, więc no sorry bardzo, ale muszę takie rozwiązanie tymczasowe zrobić. Jak trochę się obrobię, mam nadzieję, że się obrobię, no to wtedy słuchajcie, zrobimy tak, że nie będzie potrzebne żadne dodatkowe urządzenie takie jak ten SSR-ek, tylko po prostu wysteruję to, ale potrzebuję do tego czasu. A no i jeszcze jedna rzecz, pamiętajcie o tym, że na takich przekaźnikach półprzewodnikowych zawsze występuje spadek napięcia. Gubią jakiegoś volta, jednego chyba, a może nawet trochę więcej, z 1,5. Także to jest ich minus. Dobra, to jest niestety, proszę Państwa, ich minus, że mają taką przypadłość, ale z drugiej strony mają pewne zalety. A jakie zalety? A na przykład łuki elektryczne tutaj nie występują, bo tutaj się nic mechanicznie nie odbywa. Nie podoba mi się jedna rzecz, wiecie? Zrobię tutaj takie coś, że dam koszulkę termokurczliwą, także zaraz wracam do Was. Najwyżej przyspieszę wideo. A kurczę, zapalniczki jeszcze nie przyniosłem. No, to nie ma w głowie, ten ma w nogach. Dobra, będzie dobra. Luksusowo. Dobra, jeszcze zapalniczka. Uruchomię go, to zaraz jeszcze kamerą termowizyjną go zweryfikujemy, jak on tam bangla. Drugie też zabezpieczymy. Dobra, dokręcone. Troszeczkę przewody tu poustawiamy, żeby to jakoś tam wyglądało. Trochę. Super nie musi, ale żeby wyglądało. Dobrze, dobrze. Wspaniale. Tu możemy zamknąć.
A więc teraz przystąpimy, nie wiem czy się nagrywa? Nagrywa się, coś tam widzicie na pewno. O, teraz przystąpimy do zweryfikowania napięcia po przełączeniu. Dobra, i już sprawdzamy, jakbym mógł go u typieru, nie. Jak mogę go tu sobie umieścić? Może tak na przykład. Okej. Dobra, i już sprawdzamy, co nam się tu... Dobra, wejdziecie tutaj, podejdziecie do mnie, to będziemy sprawdzać. Mam nadzieję, że telefon mi się nie wyłączy. O. Dobra, i sprawdzamy sobie tak. Mamy 0, podłączamy sondy. Jedną rączką nigdy nie było prosto. Nie wiem jak mam was tu podłączyć, może tak. O. Dobra, jak widzicie coś tam jest, jakieś napięcie. Dobra, teraz spróbujemy sobie to załączyć. Załączone zostało. No chodź tu i patrzcie, przekazało nam 75,7 V. Zobaczcie sobie jakie mamy napięcie, nie wiem czy to będzie widać. O, 76,2 V pokazuje nam ten regulator i on pokazuje napięcie właśnie tego akumulatora, który się tu znajduje za mną, kwasiaczka. Więc taki mamy spadek tu, ale ten spadek jest bez obciążenia. Dobra, a teraz wyłączamy sobie tego SSR-ka. Chodź tu. Cyk. Dobra, i już sprawdzamy co tu się wydarzyło, patrzcie. No i napięcie spada. Dobra, wszystko się zgadza. Teraz podnosimy to do góry. Zobaczcie. A to jest ciekawostka, bo ten SSR już przekazuje jakieś napięcie. Bardzo ciekawe zjawisko. Ciekawe z czego ono wynika. Może ja coś źle podłączyłem. Nie wiem. Dziwne. Bardzo dziwne. No dobra, nieistotne na razie. Ok, załączamy. Cyk. Włączony. Cyk. Świeci się światełko. Świeci się. Dostał napięcie. Podświeci się nam. Dostał napięcie, bo cyknął. Mamy 75,4 V. No i chyba rozpoczynamy ładowanie. Tu mamy 75,7, 75,5, 75,4. Już spada, bo się obciąża. Więc zaczyna przepompowywać energię do LFPK. Już sobie idzie 74,2. Dobra, będzie spadał. Ja już ten miernik tu odłączam. Widzicie, mamy odchyłkę napięciową, ale to jest nieistotne. Dobra. Dziwi mnie tylko, że on przepuszcza jakieś napięcie. To jest dla mnie bardzo ciekawe. Nie chciałbym takiego zjawiska. Nie wiem z czego ono wynika. Czy ja coś tutaj źle podłączyłem? No, podłączyłem według schematu zgodnie, więc nie wiem. Poszukam informacji na ten temat. Dobra, w każdym bądź razie słuchajcie, ładowanie się rozpoczęło, czyli mój proces jakby funkcjonuje. Ja już tu sprawdzam organoleptycznie, czy on się grzeje. Jak na razie nie wyczuwam żadnej temperatury. Weźmiemy za chwilę kamerę termowizyjną i będziemy sprawdzać od razu ciągiem na tym samym filmie. Ja przepraszam, może będę miał trochę trudniej, żeby wam zmontować, ale tak będzie bardziej wiarygodnie. Idę po moją termowizję. Mam kamerę termowizyjną, słuchajcie, więc sprawdzimy od razu sobie po starcie, jak wygląda temperatura. Mam nadzieję, że mi się tu nie wywrócicie, jak was będę ściągał. Ok, udało mi się wyciągnąć was. I już sprawdzamy, co tu się dzieje z SSR-kiem, słuchajcie. I patrzymy. Proszę bardzo, co my tu mamy? Coś tam widać, że się grzeje. 24. Może ja jeszcze wyłączę to. O. I teraz widzimy 26 stopni. Gdzieś jakieś ciepło generuje. 26 stopni. A żeby jeszcze było bardziej wiarygodnie, sprawdźmy sobie, która jest godzina. Godzina jest 18:31, czyli powiedzmy, że 2 minutki już pracuje sprzęcik. Nie wiem ile dokładnie, ale 2 minutki powiedzmy, że cyka. No i mamy tu 20, maksymalnie 26 stopni ma. Zobaczymy za pół godzinki, jak będzie wyglądała temperatura. A więc za pomocą magii YouTube'a po raz kolejny przeniesiemy się za pół godziny w czasie.
Uwaga, 3, 2, 1. Sprawdźmy sobie, jak wygląda temperatura przekaźnika SSR. Zobaczymy, która jest godzinka najpierw. 19:13 w tym momencie. I już sprawdzamy, jak wygląda nasz SSR. Minęło trochę czasu, więc już troszeczkę coś będziemy więcej wiedzieć na ten temat. Pozwólcie, że najpierw ja tu nakieruję odpowiednio. No i proszę Państwa, zakres temperatur tutaj do 38, a ja tutaj nacelowywuję 37 stopni Celsjusza. Tyle pokazuje. Myślę, że minęło gdzieś około pół godzinki od momentu załączenia tego cuda. No zobaczymy. Ja tu jeszcze chwileczkę będę, może jeszcze dla Was coś dokręcę. On cały czas tu przepompowuje 10 amperków, delikatnie ponad. Sprawdźmy, o, tu mamy też dobrą godzinę, 19:19. Kurde, 19:19, tu 19:14, to w końcu która jest godzina? 19:14, a tu? Tu jest też 19:19, no nie wiem już, która jest godzina. Idę sprawdzić jeszcze na jednym telefonie, albo może na komputerze. Nie, 19:14, tu się wszystko zgadza, słuchajcie. O, ja wiem, gdzie możemy sprawdzić, ile czasu pobór był. Wystartowaliśmy z poborem od godziny 18:25. Od 18:25. Także minęło nawet trochę więcej niż pół godziny, bo jest 19:15. Więc słuchajcie, mamy 50 minut pracy i temperatura 38 stopni. No, także zobaczymy. Ja jestem w trakcie testowania i tyle. Przekaźnik SSR udało się zamontować. Operacja udana. No i kończymy ten materiał wideo. Bardzo dziękuję za oglądanie tego materiału. Jeżeli materiał podobał się, to jak zawsze zachęcam Cię do zostawienia tu lajka poniżej. Daj też jakiś komentarz. No i oczywiście subskrypcja by mi się przydała. A o, zobacz, co tutaj za mną stoi, widzisz? Robiłem przez ostatnie dni taki stoliczek. Pokażę Ci jeszcze go na koniec, jak już dotrwałeś. Na kółeczkach jest to stół transportowy, taśmowy, skręcany. Konstrukcja spawana, skręcana. Regulowane nogi na wysokość. Można poustawiać sobie odpowiednio. Tu. A tutaj leży do niego taśma, silnik z przekładnią. Tu są rury aluminiowe, które będą rolkami już niebawem. I tyle, tak to wygląda. A więc jeszcze raz bardzo dziękuję Ci za oglądanie tego materiału. Zachęcam po raz kolejny do lajkowania, do subskrybowania tego kanału, bo to mnie motywuje do dalszego kręcenia wideo, do rozwoju. Dzięki temu Ty masz, mam nadzieję, jakieś ciekawe materiały ode mnie. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam. Cześć. Do następnego